oyo banja inene buku moja kwa moja bakaruka ibere ebibunga marongana na kama kutirimboka olio agasoma mune charani singa talipata furaha wade bata furaha ko boya ari ko bugaterare lakini singa ke ko bugaterange kora tandu mogano igoyo bwana bwa Yesu obwana bwa Yesu abarare sabatoni ya adventures Yesu Biblia wote banga akamenta gukina asekize minubu ngaini akamubwana na Nyasaye amonango oli ondeta yabayiwana ine nada bata ibere 41 gotirimboka abayibuli ba Yesu na baba alenge kugenda Yerusalemu kero mwaka asiri tukoli nagalie Pasaka wana Yesu gaike miaka 12 bagatira kugenda orona ngina naise wea alenge ngencho mira na desturi yeli tukoli nene ekare Pasaka yaera wana kaba jakire sabali bako genda ka omwana Yesu agatigara nyuma abu Yerusalemu abayibuli baya tibamanya ngotigaire kabaroro gendo bakarange njira bantu bayire nabora nyorega kurumaera bakagenda litukoligima ano ko bayirenka baboja gutabugana boli akamura kali tuwakanga maega kale igabono ngacha bono nebeterere tibakaliye bakaliye se amate na sabairi wana kero batamonyora se amate na sabairi bakaira na Yerusalemu bakamuriyo ana matukada toga etire bakanyoro musyo mubena ali karume na akarazete sabagaka igare kona kubaigwa na kubaboria mabori kono wonsi aba moigwete bagakumi mwana utaka maidi amangana makou no koira nelikwaya Bayo ibaya bono ko baese siroro cha matukata to bali koragera bono ko bamonyorira se karu bagaijana ngero bono igo mwana uyo nara tuko na kwaesesa nyina kama tevya ami ndo gaki yani kie ko kotokorera gaki wana manyanga nje na iso tu ana kurara igo tu alenge gukorigia no moijana akabatebia ngibongo dige hani momanya tinga nengwenerete ko base nyomba yangu ojirotire ko bajinya basoma bujize ko dabaro ko jibiti wani bibiti tu kwa ko genda biwa omwana wa Yesu igage ndi karu muna turande korenta abani kanisa ekero bakorire bagajake sabali bunenge njere ekyagera bamanyete nga Yesu namaeteka bakagenda bagaikaka arabona timaji yo chiete gotabuka ko baro tiganda aboria omugaka no mungena ngoko manya bwango ngo mwana geteta iyo mugaka aroma tera wo mwana ko genda bo yo ko rore metinyebera tana ko manya ngambu ayakali wono kabanyora ngateyo ya tigatumuriri abaro tiganda arababori omwana okure gwatindekire noyo oborete bosaigo no roriore bebwango ezeki yani ogoji gosoka isiko kwanyore mbera no abarei wono uyo aboreta matuka 3 mbora nabo koragaragira gachinguru chiboji komori goso abori onyangu gosiriru omwana ko bore bosaigaye to komanya omonto omwana aborire bosaiga na arura agotebie ojigotaboka nando ora arota ngoitiu ora kura ogoji gotaboka wanyora monto ole goituta kore tiki bono kaba kuna komoria matuka 3 bakaja korenda ringa hapana nonya tuaranga rating mwana uyo na atobwateti na bora nyore ngata atobwateti ngayaga tigareti tora agana tuiko bago yiga bakanyoro musyo mwana hakaranzete akuna komoria boru wa maswali nainda kubatebi amangana makongoro kebunake uyo bono noyo arari ande kaba ko moboria yako abori ngamo manyetinga nengwenderete kobera arari
Bora akara tukwigua omogano oyo atukung'oina omogano bwa abana bakunya kuganirwa batererigwa baorokigwa Yesu aiboretwe naende omogano oyo erero bono rero ntagete inyorete nayo nyoigwe enchera eng'ao muna konyokora ayoigwe ase abana. Number 1, Yesu igakagerwa igebwa ekanisa nonya naye nainche Yesu tokoranderigwa esabato ase esabato ng'ai agotigara ekanisa twasoka bosa erindega twasokire bosa gokogenda gogoikanka gokonyora omwama torisiri ching'eni gwateba ng'a nebuku nkorabeka nse ndaradiri naye akoding'iri obokereso nobokorete ki nobore ekiagera Yesu kwaranderigwa noatigara igo rituko ase rituko igo omenyerete embweri yao nainche igo omenyerete embweri yane ekiagera Yesu tokoranderigwa noagotigara ng'a nonya nomomalaika naika korugoro ekiagera agaire ritubo ria Bethsaida aturugani amache tosoe nabo togosoa naende gwasoka buna kwari erinde kogoikanka gokonyora nyoko biara igakogamba gokonyorera eriboti inchera kweba ng'atarikanisa okogu mate tari ogwanja mojana nori ng'a Yesu kwanyora ng'ai atigara ekanisa akaba oborwaire bwagocheire ekiagera rituko ase erinde Yesu agotigara ekanisa kwagenda nka bosa ekero bwagocheire yogosoma okenyuri 3 ebibungo 3 ogoteba ng'a gogiasireire enchera rogoro kerio rinchera erinde kwama batanga ng'a besa insiri na besa intokisi pio pokisi omakensi omateigwa Yesu nararigigwa ase abairi origigwa nonya nase abasani origigwa sana nonya nayo omate Yesu nkoramotiga ore gaki adventista ande gwachikoramori yaye igo tori bobore ekiara nonya ng'ina Yesu na ise mbaramorigarigia lakini omoario ng'ai Yesu atoka igo moigwete ase Yesu agotoka ng'ai nakigekogera omoswahili nera achiete igoro nase agachanga mwenda tesi na omo marekeo ni wapi bono nabo tokora komori totabataba twatabatabire paka twarosi ekiagera bana bao bari koigwa sukuru buya bono nkwana gwanchera nang'ambariri bare nabo tete kona komanya ng'a irinya bokerete embaete tigo nakabwate esababu nkwana batebi omonene abana bane nako baereirie obaegireti kobwatekana nechinguru chiabo buna chikorete ng'aki mweta matemo ng'aya rero nonya togoteba ng'aya naro ntunya kunyachandikira omwana naye gwerikeji onye tari mung'aini tagoeta oro agiti adaramuri mwalimu Lawrence omonto ararika arike esabu korugoro amorikire igo ogoikari esekoerera amotebi ng'a simplify nero ogoikari iko ng'a simplify naracherukiri ng'onyori omwana oro koibera nakora kuogoika omonto abo omoganya amanye komanya ng'eka koibera ng'entoki bono Yesu ori tokoranderigwa rituko ase erinde ekero turagende nerenka na tuumirana n'emechando igo togotera Yesu mosaraba one ngotunyano moneno ekiagera Yesu oyo nero orime yao nero ogodaeregiti igabangira noikase ina matanga nabo maete buyaro ng'a nyoko ogarogwa bakariri omaete ng'a nyoko ogarogwa ayekiao nogoteba ng'a amakweri noare nande twensingo kora tore ng'aki ono nabo ore etini ekerebi nabo begeti makesene chigoso gocha gochenji tobeke okwegwa omonto ogotera ngimwakorera iga ngimwakorera iga bona antu basoka ona barabirende ng'ai bona akabeiri anga aigete komokonya nande ekero Yesu aro nonyene ekero eriokiri koimoka yotanga karatigangu ng'aki bona ebuku ere egoteba bona ekiagera totari gosoma ebuku iyo tokorateba ng'a bona asiaikeire wengi konya nini wape twaraba anda matanga akoera riria rituko riokoenigwa ande gwateba ng'a barigani momoiga mbuya manasoko ng'aribaga tate ere konya taraikera ase are gokwa korende gaki tato minto gaki
Mogaro yo koraga ki. Ane iko buya sokete Adventist woman eketenge ketwarete. Abantu bamwe ki karatika. Uniform yengo amasoka. Eyene ya gorete bori gosene ya konyu tiatara soma magikaya. Igabana banyasaye bari tokurura Yesu kanisa asomo suntore intu gotogotongi gentoki. Diga kera etaya yoke suntengo ja ore mo sunte wense intu gotogotongi etaya. Igaba saja bali batugete kivulisiani maze ki Jombe gochire aina mbali. Evulisiani nero ande yendere ejasinero ande yendere eranzi ande yende eborana ande yende no wanyene indiji ya ziragala dai ngwambe yeke gusi ko ndiana abori abaraka ngwambe yeke gusi ne kijinde kiege songo njiri jijiko limakiriki songo njiri jiji jiko mena kenge yeke songo yura ndo tutenia resiteni kwande biringa ne yeke songo omate ngwambe yeke songo ne yeye gatukire mogonga yende gatuwo gembo yende gatuwo jala wanto yuara jiji tukatukire jiria yura ndo tutenia resiteni dinya goetania kira choji ko egumakiriki kya egwechenge kya egumorasesi lakini ng'ombe yeke gusingo inyorwe kabono inyoranga nonya ne yeke gusi eise ko egumakiriki amabera na korateki igo Yesu litogosoma torunera togende nerenka ngende nera sengo kori biashara ngende nera senari negari ngende nera ande onsi muneno kuatarete na Yesu ekiagerande tayo kwari kunga eno kunaika segete ogosera umuntu eno kunaika segete okoragento gete igo umuntu gotara na Yesu ekero musaja aro morebi na mubiringisero gokima abangena oma tembaria njera bori omonto gotara na Yesu nabiringisero morebi ogokima igongo tarara na Yesu okobiringisa taraeres yani igwa agotoria muno mondo agotoria kamanu gesese omoganya erinde munago ikaza kona kubona ngoyo gokwana nani kama mimi oganyaria soire nyomba omubiringisero okoboko bono okoboko okugutangaza ngararagirete akinyenda yoko morero egotangaza ngenjara nekorateki oruju umuntu gotara na Yesu narakorayo kai omuntu gotara na Yesu omosajere natare atabwati yangara kire sabaria omuntu ndo bwate kyangoro tongo matabangira bali bwata basaje bakunywa sinale tuebete tingo mogorera yanga atakibase kya yako nyoro kunywera ngo kumia ri bura ikomie kumeto mouko bona atara kumia nayo gotanga na gokumia ekiagara matanga nko bare sino rere system yacha gekoranga Susana tennego cyano mogako minone familia aho kwanza mura akwebicha erinde bari baje gukuwa ibamanya baragai ayarora etera segetenga kieri toka na agoro mojibiko obikoro torende no chemunabire esati muneta bwatie bibungu obyansi igari yenjera yoka nyaranta ange ayarora roraye igongita dabateba oyo gotara na Yesu goika kurigiria rana ekekera 15 gokora iga amagozo nakora teki ekekera 15 gokora iga ekedekia ine oyo gotara na Yesu naratige kanisa asenga njoto tayo gotara na Yesu amagozo aguchikoba masinini kwegwo mokero zomogima ogozo mebuku omeyadanga nkanda agende nkanda achi ngana abatigiri kikanisa ekyo yarengetendere yabakitendere sekuagenda morembe toyo omate Yesu igakona kuburia boro kigwa mangana makongu ingigeko gara ko baburia mangana makongu aya manyete ekero Yesu agotemo na saitani yako matebineri ikire aya sengenjo tamaiti seri ikire igamatemo agokoiyeria igwa 119 verse 100 Psalms 119 verse 100 Ungidauti yawatema
Okay, somo. Ni goma nyeta mangi ko bua banta bagotu. Ekiagera mbwateta majikao igo mondo bwateta majika Nyasaye goikamanya mangana mangi. Lakini umuntu tabwatetia majika Nyasaye goikanya gatenga kurubakuru ekingi akabeira bakurubakuru ekiara bakuru ne orogetigwe ne aratanganete korora bono umuntu tabwati buku no wanyara keromo muromi nago kwa gotiga abana kinyaruka iyo gataba ala ikigera kitika kira abaigo tigagende tumanye umwana omintu akubusa na imeye dini no akora dei ande gatogotera kora bwate onko boko no maana te ako kobera kindi ekiagera sama ngana mabago koreka iyo gateba ngatigo mokero subura abaigo arono tutete ko koreka kene mugasuigoro no nyenkuru bakuru muntu tabugati mwana mumuru itabugati muntu komotindeka ekiagera ngwana gosoma Numbers 27 oizo gosoma buku na bongo teba ngano nyenkuru webuku obaiseke basera feradi mbada itio mwandu ngina naise wane kiagera utari gosoma abenya batanga kurubakuru goja bora Nyasaye ututigato konya gatukurwa nayo yandiri ngani goteba ngatata Nyasaye inkonya nanje gongo swasi nyumba yao ingana lili na nyoro nagenda naliyo naende gonko genda naliyo nalibeka sebikorwa elinde nkine lituka elinde ngikero otoka wakara nakare aserietalia Yesu naende tagoche kanisa korengera tinga tiganda arategera yigwe cyomuradi yakorandi nkiato iri obo tukivye gwecyamba kirimbari bari woto ino tuoma kidore anda no wale muigwere gabate bobaron abarangi barabusu sana akino baron anda no wale muigwere bago chigotebo botomani borabuo ekiagera bono botomani arogwa tumi waza kobori lakini omorandi bono marentati orandi oyo okorora omuntu marentati igamo eta mangana arenga onsi morandi tari koyo mangana onsi morandi ore moyo omorandi ore moyo omuntu komuamangana Nyasaye nga yako moera ngwetero moika naomba Biblia iseme 10 verse 19 Matthew Matanya tera tiko same buku na bokoli ke mata ye ko bol o nyeri ye ko bol na ndo ti o mu me ke bu asamo akara ba ko waira Dimo waise ko ijana bona mogo jiko ira neria Jose kimogo jiko kwana ekiagera sekere kyo inamoewe aya murakwane asekere kyo igo murandi ore moyo tari komuka komuoye orengera tinga nkogenda tendere nkogenda ndandige ntogete igakomuka obori omanana ngomanane nkogenda ndetendere ninkioroje kero gwanja kwa onda asome erinde goetera asomoika asome kebunge kemo omoikora nte bibungo binde buna amaje wasi kumanyana ki ebungo ibono ngaki banera koreta kaminyora ne kiagera omoikote abanga amangana wenrete gosomwabuo narayo naya gukuru mwao tebyo manane ekero nkogenda nyomba mwao nasabirore nte bibi byana goetera somoika nekero mu malaika guturori amaje nanjenso weri tani erinde ngwano borwaire ndwarete bwewe aserietalia Yesu tagoche kanisa imekorega ngarero kibarandi ingoze barandi inkigoze bakora nakia kora barandi abangerero boire baikora garagira raisigo ekiagara guchikukuni ekene kiatengu oruona koindwa bono rende gote Biblia tango mondo mongaini yakora rebe jano kuwari kurware bona etagoche kanisa korega tingo mondo garate biwe nande muntu natebiwa takunyara konyora bibungo chitaeke chibira agende nekiatebiwa igomo ikonya sae noro okorenta mangana nande igwa omo ikonya sae noro omo ikobire jano karate ki abangina ntuanjete akne karo monta abwachiru no moika igago chikicha
Ako chikichango ibano no moiko como chikichi. O moiko Nyasaye Biblia matebanga kero moiko Nyasaye osoeta Ezekiel okamutenenia. Naomba Biblia iseme Ezekiel ibere. Kebunga kama na wewe. Ezekiel. Ezekiel ibere kebunga kama na wewe. Nkaumama. Era ndebia. Aye mwanya bantu. Tenena magora hao. Nkwane naye eliyo akamatebiki. Ekera akwane tinenje omoiko gaswa imeyane igo moiko Nyasaye ekera gaswa asomondo igago tenena gosera go chikicha agotenena. Tukisoma Biblia tutapata maagizo. Yaani nyento gosoma mariko woikatosire na kiato atoko na kokena kenanga tiganda ajekia anda ajekia ndore ekiagara tuliko soma mariko lakini nzo soma mariko akora liyo monta kuja kuramboka muno montoranga kubutoka moyo akora muno monta kujikijoka kene ndurumago kwa ekijoka kia kworo kingono moiko birecha erinde ko kwa somero kwa mayango moiko Nyasaye bako so somonto igoko matinenia ado moiko Nyasaye omo amangana na kiga kagara oise go soma chapter 3 verse 1 2 3 ewo tebanga ekera teneniwe agatebigunga kaliege nteke akaewe bukwarie igomo kunya sa go so ira somoto ekiago chaka koli nebuku nekera koli ebuku daudi ya batebanga igoma nyeta mangana amange wetanya bantaba gotu mangana kiaya amanyete amachikanya sai ngayako ya soma kurua nkurua sebuku Akiako era Yesu kwetera Yohana abotebanga mbasesenirie abagosoma abakuigwa na abakubwata obogani bwagentoki bwebukwe igonya tuli gosoma anya tuli kuigwa anya tuli kubwata ayekaberi itondi ekiara ntu asoma nga ekero bakogenda gochika igo bakagirite nga Yesu no ara somo savaro bakakaga nga no ara somo ganda maite donye na ya bara abora somo ganda tokagite nga igoroji bakogenda ruguru Waya no nyane kero kwete na batuko na matera maya tuona matera maya tokagetinga igorone ko manyete kumbe igorote ko natiki teko manyeti Biblia batebanga lingana lyo manene tiriko muironera bosa goikari kore keriari tumera na yate byo manene lingana lya kero ligoja asema sange kanone bwens na sabiro manene tingi mokabosa na inje nyimo kena kende na ende wonko genda amangana yanko ya sobo gibogo na sobo gimabogoja aserietalia Yesu. Mwenyezi Mungu awabariki. Kondare amona Yesu mangana maya Aradiga onya na tera baba ngino mwana tena waje goita be are liti mu yale koleye oe beigwa Biblia batebanga abantu bakure mbali kunyara gotogio monene lakini abatule moyo iwa 1:15 verse 17 and 18 Psalms abatule moyo ntunyara gotogio monene na iye nalia matera so asobongo bwao ekera kwagejiwe amatera banari sabuni agusibyo bongo aserietalia Yesu yasao itomo ya bia mana singechugwa kwa na mana intwe aserio biriko igweka magega twabeire to kwegera Yesu na ande twa motiga asenyumba yao elinde gatoko genda bali bande baguturigira libai jana wana lero twamanyire ngekero twamwegeire Yesu igotoko genda nere tutara monere buna heno wana tatenya sae tokonye elinde kera bange bagotorora toba bomo gusomo nene batu arobote bacha asore elinde kero kuri buruti bwao twese ikiro toliko wakana kare kero turagenda sigetambo kiro kende owanja kwa okoreke twasabira Yesu oyoro motori ito
Get the point. Take a step forward.